बहुत शुक्रिया आप लोग मीडिया पर्सन को। मैं ये बोलना चाहूंगा, आप लोग यहाँ पे इतना कम समय में आप लोगों ने इतना मेहनत Oboni hoite chwng tini koyekjon kukni khna lainai je bok tini program phai bwrwi khe ma tongkha. Obo hai jotono phai gami aphuru Assam Tripura People News tang tongnai rokno. Lai thangna video nong nugwi mankha na chwng Katanala and Durgapur parao chwng obo hai khe video nong same video nugwi mankha na. Tini khlai chwng obo hai khe chini iribo Dolasa chini Nunai Khuli parao Tripura dopha tongjago. Oro jagao chwng tini chini koyekjon chini takhuk bukhuk ni khuktwi khna lainai. Tini program daijak tongkha ebong tini program o bo jagani rok narwai sokphaikha obo hai kokthai rok chwng tini khna lainai, aboni bagwi video no paiya sok jora naitongdi takhurok. Bukhuk, tini program o phaiye nwng bwrwi khe ma tongkha nini khao? Tini in program o phaiye bahut anando khe ma tongkha, joto okra chakra rok phaiye uposthit tong phaijak, joto joto jagani phaiye ro bahut anando majak. Hwnkhe bukhuk jwngni sinimung? He? Chorna Rani Tripura. Nwng khlai parani de? He, parani. Acha, acha. Hwnkhe bukhuk jwngno onek hambai mai pharo. Tini Assam Tripura People News Channel o jora romani bagwi. Hwnkhe tabuk khe chwng aro kaisa bukhuk jwngni kukni khna lainai. Hwnkhe bukhuk jwk tinini program o narwai bo jagani rok manjak phaikha? Iro to narwai manjak phaijak Katanala, Durgapur, Naisani Ghat, abar Nunai Bwchoi, abar imo parani joto, tarpore Kochopchora part 1, part 2, abo joto jagani ro phai manjak phaijak. Tini belai khe mane aram nangjak joto parani bwrwi ro, mane joto ek loge khe joma khe manai rijak thani, tini bahut mane aram. Asukai tini aro chini iro program o phai supaijak chini Hailakandi district ni chini DDC sir bo phai supaijak, tini bahut mane aram nangjak phai supaijak. Acha, acha. Hwnkhe bukhuk jwngni sinimung? Ang wngkha Kabiri Tripura, imo parani no Nunai Khuli parani. Hwnkhe bukhuk jwngno onek onek hambai mai pharo, kisa jora romani bagwi. Acha, tabuk khe aro kaisa takhukni khuktwi khna lainai. Tini program phai bwrwi khe ma tongkha. Hwnkhe takhuk, nwng tini program phai bwrwi khe ma tongkha? Jotoni swkang ani sinimung khlai Khorgoje Tripura, para ani Nunai Bwchok. Tini iro Nunai Khuli parani fifth Buisu Festival no ang jora rwma mai ba joto bai malai mani phaimani bagwi birat no kha tongthokha. Ang bai joto sob somoi to para available tongmaya. Aboni bai bosoro waisa pho Buisu hingkha chwng kono din para miss khlaiya. Para phai tini chwng pasta village milai iro je program narwk mani bagwi. Sobse pehle ironi committee no ang thank you ma rwgo. Boni intati je onek kichu mai committee ni management chamani bagwi chwng iro onek kuthum maga tabo horoni motamoti 2ta kaka haibano chwng iro joto borok malaiwi rwchapmung bai, sumung bai, tamung bai kheno iro tini hok kata lenai. Onek tongthokha na? Onek tongthokha. Thank you. Acha. Takhuk joto chini bukhuk aro takhuk rokno onek kha kwplwng hamjakma mai pharo. Tini Assam Tripura People News Channel jora romani bagwi. Takhukni aro khuktwi chwng khna lainai je tini lai thangnai. Hwnkhe takhuk, chini je lai thangnai parao je Katanala aro Durgapur parao duita program wngjak. Hwnkhe abo kainwi program ni slai na abo tabuk khulio program kha. Hwnkhe abo tinta program ni bubuksa nwng nini khao special hai ma tongkha, mane bubuksa tongthok hai ma tongkha? Mane program to mane gam wngjak iro birat chai, mane swkangni program jeta mane Durgapur ar oino village mane jeta wngnai abo ang to attend khai jiya, abo to ang samiya. Kintu imo ang Nunai Khuli jeta mane program wngnai, imo program bahut special wngjak ani bagwi. Belai khe ang mane irko participate ma khaijak ang irko. Hingkhe ang to emne artist, ang gan rwchapkha ang. Hingkhe ang tini iro phaiye ang bahut aram wngjakha iro phaiye gan rwchapkha ang. Hingkhe ano borok belai khe support khaikha ano. Hwnkhe takhuk nini sinimung khlai? Ang mane Kundanala ani para khai. Ang tabuk graduation khai tongo Assam University o. Nini sinimung? Nini bumung khlai tma hinjak? Oh, Amrit Joy Tripura ani bumung khai. Acha. Nwng ei parani ya, Kundanala ni na? Ang Nunai Kundanala ni. Hwnkhe takhuk no belai belai hambai chini Assam Tripura bagwi kisa. Hwnkhe tabuk chwng khna lainai chini bukhuk jwkni khuktwi. Hwnkhe bukhuk jwk, je lai thangnai duita parao, Durgapur Katanala o program wngjak. Hwnkhe abo duita tabuk ei para no lasingye tinta parao, ei tabuk Nunai Khuli parao. Hwnkhe nwng je tinta parao, tinta parani je program no attend khlaijak de lai thangnai duita para? Khlaijak. Hwnkhe bukhuk jwk tabuk je lai thangnai duita para bai aro tinta para, emo no lasingye. Hwnkhe tinta para no program, tinta program ni bubuksa special hai ma tongkha chini Assam ni? Tinta ni bisingo imo se tongthogo. Mane iroksa special hai ma tongkha na? Hwnkhe bukhuk jwk nini sinimung khlai? Ani bumung khlai Probharon Tripura, ani para khlai Nunai Sarnigar, ang pore tongo, tabuk HS second year exam rwi phai tongo. Acha, hwnkhe bukhuk jwkno onek kha kwplwng hamjakma mai pharo tini Assam Tripura People News Channel o kisa jora rwmani bagwi. Onek onek hambai mai pharo nono. Hwnkhe tabuk chwng khna lainai tabuk khlai e parani chini parani okra bai kaisa thaini kok sai khna lainai. Hwnkhe tabuk chini okrano, tini ni je e parao program wngmani nini khao bwrwi khe ma tongkha? Mane Ei program je chini 360 din ro tini sacha sabara. Ei boiso kintu ang ani bwkhani khub santusto wngjakha. Mtati khe aro chwng aro mtati agami ni chwng aro mine khlai double chwng khlaini hiya chwng nugo ang ani je ei je jubo committee tunai ni abono ang abar bono ang 100% ang help khlai kau khlai abar mine khlai unnoti khlai rinani bai bebosta lai dung dong. Acha, tinini program o onek de bruk malaikha. Malaikha. Onek malaikha bruk kau khlai. Bahut santusto horo khlai kau thaka horo hamo kintu bung ba salon khlai arsi makmung kau khlai bruk malaikha. Khlai tabo okra, chini tinini je program o narwai bojak rok manjak kha. Chini je Hailakandi district ni DDC kau khlai 4ta somoi phaiya iro posting kha. Chwngno khub kok gam gam sai khna kalang kha. Je bini koni mote chwng rwngkhai khlai aro gam khe chwng nai kau khlai. Agami dino chwng bini khlai aro jira be tma khe chwng DC ni twi manai abro chwng bebosta char lanai kau khlai. Angwe khub gam kha kau khlai. Sunani kau khlai. Khlai chini tabuk khlai chini okrani sinimung. Bidya Mohan Tripura. Ei je Nunaikhuli parani kau khlai Ruaja, chini kau bai hinjago kau khlai. Ang iro je 100 poribar ni kau khlai ang twi ma tongo kau khlai. Tini je jikono somosya wngkhai bobo, ang se bini kamno ang kau khlai je somosya no somadhan khlai tongo. Chini okrano tini kha kwplwng hamjakma maya pharo. Chini Assam Tripura People News Channel o tini jora rok phaimani bagwi onek bestoto wngmani bisingo. Hwnkhe tabuk chwng khna lainai chini aro kaisa chini takhuk okrani ei parani bini khuktwi khna lainai. Hwnkhe takhuk, nini sinimung? Ani bumung khlai namaskar, sobse pehla namaskar go. Chini je para, Nunaikhuli para, brai khimba charta habitation, atta habitation chini Nunaikhuli para. Ang ani bumung khlai Akash Tripura, brai khimba chini Nunaikhuli Jubo Committee ni ang kau khlai Jubo Committee ni ekta ang member hisabe kau khlai. Acha, hwnkhe takhuk, tinini program ni bisingtwi chini Tripura dophani bagwi twma rok benefit wngna hai ma tong? Mane chini je tinini program ni bisingtwi je chini Hailakandi ni narwai rok sokpaijak hinkhe hwnkhe twma rok chini benefit wngna hai ma tong nini khao? Hwnkhe joto chini Assam ni Tripura rok, Tripura tribe rokno nwng twma koini mchu? Ekta kok sani wngkha, poila brai khimba naidi. Chwng Boiso festival bosor bosor khailai thango. First time ang nao je tabuk media person, media wngwi ro para phaikha. Ang o jaga nao thang thangkha ang siya, kintu chini para phaijna baye sabse pehle आप लोग को मैं thank you जनाता हूँ, thank you बोलना चाहूँगा। ये हम लोग का त्रिपुरा पीपल्स के लिए सबसे बड़ा बात है, सबसे बड़ी बात है। मैं एक ही बात बोलना चाहूँगा, सबसे बड़ी बात है, क्योंकि एक बात है कि हम लोग त्रिपुरा जनजाति में, ट्राइबल्स में हम लोग, क्योंकि हम लोग हैलाकांडी आसाम में रहते हैं। और एक ही बात बोलना चाहूँगा, हम लोग हैलाकांडी में आसाम में रहने के बाद भी आज तक हम लोग का त्रिपुरा पीपल्स के लिए, त्रिपुरा बोल के हम लोग का अभी आसाम वाले कोई नहीं जानते। क्यों नहीं जानते? तो हम लोग आज यही दिखाना चाहते हैं, ऐसा चुनौती किया है, हम लोग एक ट्राइबल का एक कल्चर दिखाया जाए। तो मैं आप सब जितना भी मेरे जो देख रहे हैं, मेरे जो जितने देख रहे हैं, आप सबको मैं बोलना चाहूँगा, क्योंकि हम लोग को हेल्प करें, क्योंकि हम लोग अभी आसाम में इतना 1965 से, 1965, 1965 से हम लोग रह रहे हैं। अभी तक हम लोग का एसटी का प्रॉब्लम है। हम लोग एसटी का प्रॉब्लम क्यों है? एसटी का प्रॉब्लम हम लोग का एक ही बात है कि आप लोग का सपोर्ट चाहिए। हम लोग लेकिन रह रहे, लेकिन गवर्नमेंट का अभी तक हम लोग को सपोर्ट नहीं मिला। एसटी का प्रॉब्लम के लिए हम लोग एक बार है, लेकिन बोइसो फेस्टिवल में हम लोग का त्रिपुरा जनजाति का एक मीडिया पर्सन आया, इसके लिए मैं सबसे पहले thank you जानना चाहता हूँ। अब आज का जो इस प्रोग्राम का जो ऑडियंस है, ये कहाँ कहाँ का हो सकता है, कौन सा कौन सा गांव का हो सकता है? ये जो ऑडियंस है यहाँ का, ये कौन सा कौन सा गांव का हो सकता है? देखिए, हम लोग का गांव का ऐसी बात है कि हम लोग का आठ नौ ग्राम है, विलेज। विलेज से हम लोग का जैसे कि नुनाई दुर्गापुर, नुनाई सानिकाट, नुनाई कुंडानाला, हाँ, नुनाई कसौसरा से बहुत ऐसा प्रोग्राम है, ऐसा है, सब तुम बनाओ। तो इस तरफ देखिए, तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, ऐसा भी आया है हम लोग का। तो मैं एक ही बात बोलना चाहूंगा कि हम लोग का आठ नौ गांव है, जिसमें हम लोग ये इन्वॉल्व हुआ है, जिसमें हम लोग ये चाहते हैं कि हम लोग का एसटी को कैसे साबित कर सके। हम लोग एसटी को साबित करने ये चाहते हैं कि हम लोग का त्रिपुरा यहाँ पे हैलाकांडी में रहते हैं बोल के यही मैं अपना एक प्रूफ देना चाहता हूँ। मैं आप सबसे ये बोलना चाहूंगा कि आप सब हम लोग को सपोर्ट करें। हम लोग अभी तक एसटी नहीं मिल पा रहा है, क्यों? तो अभी हम लोग एक हमारा बसर में, ईयरली में हम लोग का एक बोइसो फेस्टिवल आते हैं, इसमें हम लोग दिखाई दे रहे हैं, हम लोग कर रहे हैं। क्यों? हम लोग का एक कल्चरल दिखाई दे रहे हैं, हम लोग कल्चर कर रहे हैं। जैसे कि हम लोग नौ गांव मिलके हम लोग ऐसे अभी बोइसो फेस्टिवल मना रहे हैं। तो आप सबको भी ये बोलना चाहूंगा, आप लोग हम लोग को हेल्प करें। सो, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। कि आप बहुत व्यस्तता होने के कारण से भी आप थोड़ा सा आके आसाम त्रिपुरा people news channel में टाइम दिया है, इसके वजह से आपको बहुत बहुत धन्यवाद हमको और आसाम त्रिपुरा people news channel को सपोर्ट करने के लिए। बहुत शुक्रिया। आप लोग मीडिया पर्सन को मैं ये बोलना चाहूंगा, आप लोग यहाँ पे इतना कम समय में आप लोगों ने इतना मेहनत किया, आप लोग को मैं 100 बार thank you जनाता हूँ, क्योंकि हम लोग का त्रिपुरा पीपल्स को लेके लिए आप लोग इतना मेहनत करके कम समय में आप लोगों ने समय दिया है। इसके लिए मैं आप सभी को बोलना चाहूंगा, त्रिपुरा का जो आसाम में, हैलाकांडी आसाम में रहते हैं, उन लोगों को बोलना चाहूंगा, आप लोग सपोर्ट करें। हम लोग जितना भी हम लोग का जो त्रिपुरा कम्युनिटी का जो मीडिया पर्सन आया है, इतना कम समय में उसको सपोर्ट करें, मैं ये चाहूंगा। मेरा ज्यादा बात को नहीं बोलूंगा, मेरा एक ही बात है कि आप लोग सपोर्ट करें। Thank you, नमस्कार। Thank you. Norok chini sara kok sanai rokno onek bwkha bai hambai ma yapharo chini takhuk borokno. Hwnkhe chini okra rok bo bahai khe chini support khlai tongmani bagwi chwng onek kha kwplwng hamjakma ma yapharo. Hwnkhe takhuk rok chwng tabuk nailai chini or jaga takhuk borok onek kwbangma nailai tongo. Oboni hoite chwng tini koyekjon khukni khna lainai je bok tini program phai brekhe ma tongkha. Obo hai kok sai rokno. Khuk, tini program phai brekhe ma tongkha? Tini program tamo baje chwng to protek bochor ekta chini Khulipara ni ekta jubo committee rok ekta Buiso mela khlai ro, mane Buiso har Buiso bo baikha Buiso mela dino somoyo chwng khlaio. Ajke protek borok malai kha tini birat tongthok kha, watwi pantwi rok bo kom wngkha. Hwnkhe takhuk nwng khlai parani na? I parani. Ang ekta jubo committee ni member hisabe abar tongjao i sio aswk lai abar chini nana rokom tini khainani nana rokom bahut kosto khlai kha cherok rok je member tongnai rok jubo committee ni under khe minimum 3 din nangkha khlainani, aswk decorator rok bo baireni twi pheka. Acha, acha. Bahut khorcho khlaiye. Aswk agami phainai rok bo sa arsa kichu kosto khlaini wngthung ma thung. Chwng tabuk aro khna lai, chini koyekjon takhuk rok bai. Takhuk nwng tini program phai brekhe ma tongkha? Program phai de betha aram nangkha. Mane, tongthok kha. Onek tongthok kha de chini. Tongthok jak. Hwnkhe takhuk nini bumung khe tamo jak? Ani bumung Don Kumar Tripura. Nwng bo parani phaimani? Ang Kosopsora part 2 ni. Acha, acha, nwng khe Kosopsora ni na? Hwnkhe takhuk nono onek onek hambai ma yapharo, chini Assam Tripura People News Channel tin jora man bagwi. Hwnkhe chwng obo hai khe aro koyekjon chini takhuk bukhuk rokni khuktwi khna lainai. Tini program ni sombonde bo brekhe ma tongkha obo hai kok rokno. Hwnkhe tabuk aro kaisa takhuk, takhuk nwng tini program phai brekhe ma tongkha? Birat gam khlaina ma tongkha, aram wngkha, mane iro phaimani birat khabai khubai khe hamjao. Laithangnai program oino, laithangnai je chini Durgapur Katanala o je program, obo hai khe abo bwdwi tongthokha? Abo bo tongthago, imo bo tongthago, chwngno soman, chopha bo, ibo bo gam khlai wngjak, abo bo gam khlai wngjak, chwng gam. Hwnkhe takhuk nini sinimung khlai manjak? Ani bwra khlai Katanala, ani bumung Dhananjay. Ang tabuk second year roi paijak. Nwng khlai Katanala ni na? Hwnkhe takhuk onek kha kwplwng hamjakma ma yapharo chini Assam Tripura People News Channel o tini jora roman bagwi obo hai khe. Hwnkhe joto takhuk bukhuk rokno, jotono kha kaham bai hamjakma ma yapharo. Video no pura naiman bagwi tini video aswkno malainai nokbar next video o. Hwnkhe obo hai khe Assam Tripura People News Channel bai kwrwngwi tongdi, jotono kha kaham bai hamjakma yapharo, joto gam kwrwng tonglai, jotono hor gam yapharo.